media friends song no ang bele bele kin hambai rewo tini bele kin kaisa good news ani logyo tongo chini TTAADC haphang ni sports and youth affairs bedak ni principal officer jeng tini bele kin khatongon bising te jeng chini football thangkrong bagai saklani thangi tongo jeng salkolma romboi jeng chaitokui family chini bobagrani chaitakmong te chini honorable CM ni tidilmon bising te jeng taklai TFAO chini registration jeng mankha te jeng 2024 chini 8 tarik January 8 tarik obo jeng chini TTAADC sports mission ni jeng obo registration khlai mankha tabuk jeng chini taklai bisingo simi jeng chini TTAADC haphang ni bokhaktei C division ni jeng thungnani kaisa jeng sebmankha chini thungmuna hamjai tongna chini sikla charana bai belakni good news abon bagai jeng saklai thangai tongo taklai je chini C division ni jeta thungnan rong bagai chini joto sikla chala eba thungmuna hamjai thungai tongnai rong bagai baskango jeng salnai ni bagai jeng trial khlaina thangai tongo chini TTAADC ni je C division team samnan bagai chini o trial lo je thanai chini jeng gobang manu kha chini TTAADC Super League thungnai gobang ma krung batongo aro thungnai batongo te aro thungbai me batongo ge borok no jeng phainai chini March eba o talni 8 tarik bai 9 tarik o fungni 9 ta tampuro ni simi chini khomolung eba chini football stadium bo trial Chengjak nai haino hai ang narno repeat khlaipinai phainai 8 tarik bai 9 tarik fungni 9 ta tampuro ni simi salini bagai chini khomolung stadium bo chini C division team khlaina bagai TTAADC ni bokhaktei trial kaisa khlaijaknai aro narno participate khlaina bagai ang narno khabelam sogo tai chini o trial o jeta chini players select nai boro jefru TTAADC ni bokhaktei je C division team ngai jefru thungnai apro borongno jeng honorarium bo rjaknai chini je players no gabon bagai haino hai ang narno repeat khlai saphinai narok je thumona hamjagi tongnai chini joto players o narok chini officially jeta chini joto district ni chini JDO office songo JDO office bokhaktei jeng notification dakti jera hojanai haipano narok ang tiar tongna bai khabe koi horo phainai o talni je 8 bai 9 tarik fungni haino repeat khapinai narok khumulungo phai narok trial o phainai bagi narok tiar tongri football nangna bla sa football C division team taklai chimi jeng sebmankha chini salkolma jeng chaitogui family bisingtei jeng tini ojaran mankha aun bai chini thumung hamjak tongnai chini sikla charan bagai ojara tang jabori na thangai tong notification honai but tini jeng officially jeng declaration lekha tai chini oje team abo chini TTAADC ni C division dera team nai or team je players tongnai rok selection nomor pora jebro ching ni TTAADC ni bagai borok thungo apro borok jeng bongno jeng officially jeng honorarium bori jangnai asa jana rok boroni kagos jeng chini trial phaigrane bor sakang chini head office eba chini khumulungo on notification 8 bai 9 tarik time fungni 9 tan simi ko koijon abo kono time ko borok trial je naigrane borok sabsa best of the best player jeta chini TTAADC ni strong players nabai jeng borno basang sebrena bagai jeng jorganai Nai TTAADC football league je district wise 8 district 8 teams lamma hai o jaga kai kaibasing rok teams lamjak or kaisen team dongnai jota abon bisingo gobangma je players tomani borno trial diman bisingo best of the best player aro kaisa chini ADC ni kaisa C division team snamjaknai kono age ro kori age no bar amata agotla education thangnan bagai chini C division thangnan chini ADC ni hambai